Ah docteur, alors pour ma mère? Je suis vraiment désolé, mais votre mère ne s'en sortira pas. Ça fait déjà 2 ans qu'elle est dans le coma et son cas se dégrade de jour en jour. Mais vous ne pouvez rien faire, elle peut pas mourir. Votre mère souffre déjà beaucoup dans son coma. Il va falloir couper son moniteur cardiaque. Mais il doit y avoir un autre moyen. On a vraiment tout essayé, nous sommes sincèrement désolés. J'ai une idée. Écoutez, je sais que cette nouvelle est dévastante pour vous, mais je ne vois pas en quoi enlever vos chaussures pourrait l'aider. C'est mon dernier espoir. Ramasse tes chaussures, t'as cru que j'étais ta boniche ou quoi?